Tomay küüyün çiftçi kurumnarının birisindä bu yıl kirez bereketi pek az, bakarak geçän yıla, neçinki ilkyazın hava suuktu. Çiftçi kurumun başı Valeriy Yalama haberledi, ani o bütün bereketi sattı ermiliyä, erli panayıra, ama çıkarmadı koyulmuş finansları. Kirezi sattık, ermiliyä sattık, ama kirez pek azdı, pek azdı kirez. 8 ektardan topladık 6 ton. Parayı çıkaramadık, çıkaramadık, hem çok çıkarmadık. Çorbacılıkta plana koydular toplamaa 7-8 ton erik, paalar çekederlär 7 leydän yukarı. Bütün toplanmış bereketi yollêêrlar Rusiyaya. Nicä nışannadı Yalama Valeriy, bu yıl pek paalandı logistika. Eriklerdä tä bekleeriz bu sort, ani Çaçakskaya rannäya, deer sora, onda 9-10 ton var gektarda, bendä var 3 gektar ondan, 9 gektar da var Stenley. Vot, şindi onu yarına toplayacez. Seneye annaştık 9 ley, bakalım. Bu paa islää, büünkü günä bu ne bereket var bizdän, ani bekleeriz tä 10 ton gektara verärse, sän çıkarırsın o parayı, naşan koyduk. Başladılar toplamaa erikleri Komrat kasabanın kurumnarında da. Bu yıl erik bereketi Komrat dolayında sevindirmeer agrariyaları, çünkü ilkyazın hava suuktu. İvan Mardarin çorbacılıında 20 ektar erik. Fidannarda kaldı sade 10-15% bereket. Erik pek az. İlkyazın açtı fidannar gözäl çiçek, ama düştülär, olmadı, dondular. Kaldı az. Erik var biraz, onu da bilmeeriz, nicä satacez, kaça satacez, hepsi ucuzladı. A serpmää oldu paalı onnarı. Toplivo paalılandı. İnsana lääzım taa çok ödemää, zerä insan da istämeer parasız işlemää, onnar da isteerlär taa zeedä uje kazanmaa. Açan bakêrız, kalmêêr bişey. Lääzım o bizä, o zaten lääzım. Pak problema yapêrız kendimizä, hem dä perejivaniya. Taa ilerdän kurumda kökledilär bir meyva başçasını, çünkü kuraklık belli etti kendisini fidannarda hem pek ucuz satıldı bıldırkı bereket, urguladı İvan Mardar. Bıldır bu Stenley, ani biz korçovat ettik 20 gektar, biz onu ne zerä bıldır kaldı, yarısından zeedä kaldı kırda fidannarda. Biz onu toplamadık, zerä düşürdülär ţenı, istedilär almaa fit parasız. Ölä dä kaldı parasız. Pak zatratalar kalırdı. Da braktık onu kırda da kışın korçovat ettik onnarı. Uzmannarın laflarına görä, diil ii hava koşulları getirdilär ona, ani çoyu kurumnar kaldılar bereketsiz. Nicä söledi çiftçilik bakanının başı Andrey Dimitroglu, aktual kalêr eksportlan problema, erlem taa ileri satardılar Baamsız Devletlerin Birliinä girän devletlerä, şindi durum diişildi. Oldu bölä bir büük problema. Zapad pek az alêr bizdän produkţiya. Da şindi taa çok burada erindä satılêr. Ţentr, Sever Moldaviya aldı kirez bu yıl, biraz gitti zapada, ama bu taraftan te bu Sever Moldaviyanın tarafından çıkarılêr Ukraina, Lvovskiy oblast, Çernovtsı, onnar alêrlar biraz produkţiya. Da yavaş-yavaş gider. Bizdä diil pek büük nestelär dä, obyomnar da var, ama ne gitmeyecek, ne çıkaramayaceklar buradan, onnar gidecek konservnıy zavoda, Argeyevlan var bizdä dogovorёnnost. Nicä nışannadı Andrey Dimitroglu, eksport probleması pek belli edecek kendisini devletin poyraz tarafında, neredä çok alma başçaları. Gagauziyada taa çok çekirdekli meyvalar da bereketi taa çok satêrlar erli panayıra. Ne dä kalêr, geçiriler Ukrainanın poyraz tarafından, ama diil o kadar çok, ne kadar başka yıllar. Nışannayacez, ani regionda dikili 1200 ektar meyva başçası, onnardan 500 erik. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.